Djabièrnè tardi un hòmber koriendo den un vèn chikitu di kompania a pèrdè kontrol ku e vehíkulo i a dal den baranka i despues a bòlter. E vèn a keda den banda i e shofèr a resultá heridá. Aki ambulans i unidat polisial a presentá na e sitio. Na yegada di paramedikonan mesora a brinda asistensia médiko na e shofèr di e vèn i polis tabata tin e kaminda será pa outonan no yega serka. Polis di tráfiko tambe a presentá na e sitio pa asina tuma dato di e aksidente aki. Ambulans a transportá e hòmber heridá pa hospital pa asina haña tratamentu médiko avansá. Djabièrnè den oranan di atardi na e kasnan di pueblo na Bushiri a wòrdu solisitá presensia di ambulans i tambe unidat polisial debí ku ta tin un kaso serio di un pelea ku machete ku a bai ful for di man i un hóben a keda kòrtá seriamente. I segun informashon e hóben a keda bentá abou na e flat ariba. Mesora unidatnan polisial a keda dirigí na e sitio i a enkontrá ku e dicho hóben den e plas di sanger i pia kòrtá malamente. A pidi pa unidatnan di ambulans presentá ku máksimo urgensia na e sitio i na yegada di e unidatnan mesora a stabilisé e hóben i despues lo transport'é pa hospital. Polis a sera e área pa asina ningun persona yega serka di e sitio. I na spera di Recherche pa asina kuminsá ku e investigashon nesesario. Momento ku e Recherche na bai hasi pregunta na e víktima, esta e hóben, el a kuminsá bira fresku i no tabata kier papia ku ningun Recherche di e sosedido. Polis i unidat di Recherche a bandoná e sitio debí ku e hóben no tabata ta koperá ku unidatnan polisial. Ambulans a transportá e hóben pa hospital pa asina haya tratamentu médiko avansá. Djasabra merdia, trahadónan di un negoshi situá na Rudolf Arendstraat a konstatá ku koriente a bai I di ripiente e parti patras unda tin deposito tin basta huma saliendo for di e kashi di koriente. Di biaha a bati alarma na sentro di emergensia, mesora unidatnan di brandweer i unidat polisial a presentá na e sitio. Bomberonan a drenta den akshon i a kombatí ku e kandela i unidatnan polisial a sera e área pa asina ningun persona yega serka di esaki. Djadomingo madrugá riba e kaminda prinsipal di Sabaneta, nèt poko pabou di S. Chow, a keda registrá un aksidente frontal ku basta daño material. Mesora tres unidat di ambulans a keda dirigí n'e sitio i tambe vários unidatnan polisial di distrikto San Nicolas. Na yegada di unidatnan a bin enkontrá ku un Hyundai Accent ku tabata tin dos persona heridá i tambe den e Nissan March tabata tin un hóben heridá. Un agente polisial a haña informashon for di un testigo ku e Hyundai Accent tabata bayendo direkshon pabou i e Nissan March tabata biniendo for di pabou direkshon pariba basta duru i a bai banda robes i asina dal frontal den Hyundai Accent. Na e sitio polisnan a pone e shofer hoben di e Nissan March supla i esaki a surpasá e limite di alkohòl. Mesora a detené i a transport'é pa warda di polis. Paramedikonan a brinda asistensia médiko na tantu e shofer i e pasahero di Hyundai Accent i a transportá ámbos pa hospital pa asina haya tratamentu médiko avansá. Polis di tráfiko tambe a presentá na e sitio pa tuma dato di e aksidente aki. Djadomingo atari, nèt den oranan di shetor, un kandela basta grandi a sosodé riba e tereno di BBS situá na Bushiri. Sentro di emergensia a keda informá di esaki i mesora a despachá unidatnan di brandweer i polis di distrikto Oranjestad ku máksimo urgensia. E promé trùk ku a presentá na e sitio, mesora bomberonan kuminsá kombatí ku e kandela. Algun ratu despues e tankwagen a yega na e sitio pa duna man, miéntras ku e di dos trùk ta na kaminda. Pa ocho di dieskuater e OVD di brandweer a konstatá ku e kandela a wòrdu dominá. I a kuminsá investigá rònt di negoshi i a kombatí ku e resto di kandelanan chikito ku tabata tin rònt. Tambe Departamento Forensiko di Polis a presentá na e sitio pa saka potrèt di e insidente aki. Wilfred van der Biesen, Tele Noticia.